ngasi yai pharaba poinu gi taraga humdoi ni panba tang ani tha tarani tholi singani kunga manga ingleba bu panumit asigoiba rasiful miyam da paudam jari ahan boina mes rasiful hakchang nungai ba wali parki loksing sole amadi phingmana sokpanba nangba yai laibak phabana ningba mapadi chaba numini leisa pakhang gi oina laibak phagani thoni polam leisini angangba bris rasiful nasang daran sakut kani ngang sakba hegani nasana nagi mateng lobu yagani thigat pada mathiba leroi phingбади pharoi leisa pakhang gi oina ningba thungani thoni polam leisini angangba mithun rasik phal sendong chauna phangani anuba sala kani loksing phudok tuna nasang naran sakut hanbasu laina ngamgani mitopti loina ganu leisa pakhang gi oina ningba thungani thoni polam leihigo karkarasik phal hakchang nungairani aningba pangbada laibak pharani mi aya manasali sendong hengani ngakalabadi nakha thabana usiloi leisa pakhang gi oina ningba mapa sagani thongni polam leisini angangba singarasik phal nasang naran phangbagi nungai jai thausil haibana ikai khumnabi angamanda tati maruma panga saunadana ba tapthau khuchau thaganu leisa pakhang gi oina ningbana ama oigani thongni polam leisini angangba kanyarasik phal thabak haitraga sin soiraga naran mangba yengnabana yengsinba numini loksing phudokpa maruk khanba haibanadi lantan singani leisa pakhang gi oina landabana phagani thongni polam leihigo tularasik phal laibak phare anauba thabakta mai onsinba yarani miyamgi matengna naran sakhut kani huran bana nasana naida yengthibadi lei leisa pakhang gi oina wakhal nungai gani thongni polam leihigo brisik rasik phal nathak thongbana sanbiba yengnabana leiramlabasu laksinba ngamjaba miyam pullaga nungai jaba numini pangba yaba amadi palli leisa pakhang gi oina nungsi wakhalda nungai jai thongni polam leisini angangba dhanu rasik phal hanana sindoklaba thorum singdi mai pangna pangani ataidi matam mangduna tokkani yenarunu nakha thabaga mungnarunu mathigani leisa pakhang gi oina ngang sakpadi paksagani thongni polam leisini angangba makarasik phal yenaramba koksagani nasak naran sakutkani nangnaba leijaba loksingi matengna mikok thongani arona thupti seksillu leisa pakhang gi oina matam khar khangko thongni polam leihigo kumbarasik phal sendong chauba khuloina thau pangba naitom